September ni 29, 2023, Manmasi chanchinthar thlirtuhai popo in rengin chibai. A puongtu Lalhlimum Zote. Thupui langsar zuolhai. CBI Special Director Ajay Bhatnagar chu Imphal a tlung ta. Indigenous Tribe Advocacy Committee chun Pathiennia cleanliness drive thaw lo dingin inhriettirna a siem. Siam Paite Assam Hailakandi District lai Meiteihaiin an vuok. Myanmar refugee hai biometric thaw ni naw nih, Zoramthanga, Chief Minister Mizoram. Nunghak Lalparzovi'n sumfai cheng 70,000 an hlan. Mizoram Champhai North MLA Pu Dr. Z.R. Thiamsanga chun a biel sunga hlasak dingin Nunghak Lalparzo chu ngaina takin a fiel a. Khuo iemani zata hai free medical check-up huihawtin damnawhai a thlawna enin damdawi khawm a thlawn vawngin an sem. Public meeting hai kovin inthuruol a poimaw zie le tlangmihai inhmangaia inṭhangpui tawn ding ei ni zie MLA pa chun uor takin mipui lai a hril a. Lalparzo khawmin a hlasak tawm zatin a seilienna Manipur tlangmihai tuorna lungrila hre zingin mipui fekhawmhai lai chun mani phal ang tawk pe dingin ṭhahnem ngai takin thawlawm a dawl hlak a. Chuonga an fenahai chun mipui khawmin an lo lawmin an lo ṭhangpui pei a. Khuo iemani zat an fenahaia a sum dawl suokhai chu Jiribam region-a tlangmihai mamawna tlawmte bek a lo phuhruk a ding tiin Pu Rothangkhum Sungte, Joint Secretary Hmar Inpui General Headquarters, Jiribam Vangai in-charge kuta phal takin cheng 70,000 an hlan. Lalparzo, MLA Dr. Z.R. Thiamsanga le a biel mipuihai chunga ei lawm takzet a nih. Manipuri Youth Front Assam thusuok. Kukihai hin tuta indo annawleh buoina hi an la sunzawm pei a ni chun Manipur ram pu tieng hmun hran hrana um Meiteihaiin Kuki Zo nauhai chunga khau taka enkaina kan nei ding a nih tiin MYA Manipuri Youth Front Assam chun thusuok an siem. Indigenous Tribe Advocacy Committee chun Pathiennia cleanliness drive thaw lo dingin inhriettirna a siem. Indigenous Tribe Advocacy Committee Pherzawl le Jiribam District-in mipuihai kuoma ngenna le inhriettirna a siem. India Prime Minister Narendra Modi-in Mann Ki Baat episode 105-na huna thu a hrilna hung tlung ding tarik ni 1 Changer 2023 Pathienni hi ram pum huopa insukfaina runpui Nationwide Cleanliness Drive-a hmang dinga ngenna a siem le Ministry of Housing and Urban Affairs-in Cleanliness Drive-a hmang ngei dinga thutlukna a nei le inzawmin Indigenous Tribes Advocacy Committee Pherzawl and Jiribam District chun tarik ni 27 Thlaram 2023 khan mipui kuoma ngenna le inhriettirna a siem. ITAC chun hieng ang Christian sakhuona cheltu ta dinga ni bik liu liu huna hieng ang Prime Minister-in ngenna a siem hi a dem hle thu le Christian sakhuona dana khawm chawlni Pathienniin sinthaw a ni ngai naw thu le van Pathien chawimawia kohranhai inpawltlangna hun bik liu liu a ni thu hrilin hi huna hin mihriem thupek neka Pathien thupek zawmtu ni lem seng ding le hi ni Changer ni 1, 2023 Pathienni hin dan pangngai anga sakhuona thil fepui lem dingin mipui kuoma ngenna le inhriettirna a siem bawk a nih. Elinary Lianhlawng hi Zo hnam aiaw a ni nawh. ZORO chun Pi Elinary Lianhlawng chungthua a hnuoia angin thusuok a siem. Tulai hnaia Pi Elinary Lianhlawngin UN Human Rights Council-a Manipur tuolsung buoina chungchang a hril kha ka lo ngaithlak ve a, poi ka ti hle a nih. Pi Elinary Lianhlawng hi sap ei ti ang chi pasal nei a nih a. A umzie chu hnam dang pasal nei a nih. Hnam dang pasala a nei ta chun a pasalhai hnam kha a zawm ding a nih a. Mizo annawleh Zo hnam a nina kha a bo ta. Zo hnam a nina maksanin hnam dang a nei ta leiin hnam dang a ni ta. Zo hnam aiawha thuhril a ni naw a, a thuhril popo khawm kha ama mimal ngaidan a nih a, ei lo hrietthiam ding a nih tiin ZORO General Secretary L Ramdinliana Renthlei chun thusuok a siem. CBI Special Director Ajay Bhatnagar chu Imphal a tlung ta. CBI Specialized Team chu Special Director Ajay Bhatnagar inrawinain September ni 27, 2023 khan special flight-in Imphal an hung tlung ta. Anni team hi Phijam Hemjit kum 20 le Hijam Linthoi Ngambi kum 17 hai thina case sui dinga Union Home Minister Amit Shah hung tir an nih. September ni 26, 2023 khan Manipur Chief Minister khan microblogging site X-a school naupang pahni hai that an nina thu hi CBI-in an sui ding a nih tiin a lo hril ta hrim a nih. School naupang pahni hai that an nina thua September ni 26, 2023 khan Imphal khawpuia school naupang haiin lamhrawna an nei a, vengtu hai le an innawr buoi a, tear gas hai kap le hmawl tuma hlap an ni a, school naupang 40 laiin hliemna an tuok. School naupang pahni hai ruong thlalak September ni 25, 2023 khan social media haia a hung indar khan school naupang haiin helna ṭanin lamhrawna an nei nghal a nih. Hi taka lamhraw pawl haiin Chief Minister Secretariat hlukhum an tum a, chutaka police hai le innawr buoi an nih tiin police thusuok chun a hril. Hliem hai chu hospital dang danga enkawl an nih. Siam Paite, Assam Hailakandi District lai Meitei haiin an vuok. Ei thudongnain a hril dan chun September ni 27, 2023 khan Siam Paite, Bank Manager, Hailakandi lai Meitei haiin an lo vuok. Thulaknain a hril peina chun Siam hi dawra fe a um chu Meitei pakhat inrui tak puma lo ngir chun Siam a hmu phingin Kuki hai hi hmun tina an um a tia hmusit taka lo hrilin Siam khom chu khawlaia inthoka hung am tiin a lo indon. Siam ruok chun zu ri naran tiin a ngaisak nuom naw a, a fesan a nih. A office ṭin chu a hnunga bike-a zuiin Siam scooty-a tlan chu sukchawlin bike-a hung zui pa chun ieng dinga ka biekna che i mi don naw am tiin a bike le a hung baw phei nghal a nih. An pahni chun insuol tumin an innam sawk sawk a, chu lai chun mi pakhatin Kuki a nih, vuok ding a nih tiin a hung khek a, an insuol nghal a nih. Siam chu a chung hnung lema ṭhangin a hnek chawr chawr a, chu phing le an sir laia pakhatin Siam chu a lua lungin a hung chuk a nih. Sawt naw tea police hungin Siam chu hospital tieng an ṭhuoi a, chu zoa police kawla statement a pek. Police haiin sui zuiin mi pali an hman nghal a ni thu dong a nih. Ei thulaknain a hril peina chun Pu Siam Paite khom damdawi ina enkawlin ṭhat tienga pan pei thu hriet a ni bawk. Hmar Upper Primary le Lower Primary School, school thar phun ning a tih. Tlangmawi khuo le Hmarkhawthar khuo Assam-a Hmar Upper Primary School le Hmar Lower Primary School thar phun dingin Dr. Ranoj Pegu, Education Minister Assam thupek ang dungzuiin a hmun ngeia inspection thaw a nih. Tlangmawi khuoa hin Hmar Upper Primary School thar phun ning a ta, Hmarkhawthar khuoa hin Hmar Lower Primary School thar phun ni bawk a tih. Hieng Hmar Medium School thar phun a ni ding thu hi Dr. Om Prakash, IAS, Mission Director, Samagra Shiksha, Assam-in District Mission Coordinator, SSA, thu pein DMC-in BEEO Udharbond a hmun ngeia inspection thaw a report pe dingin thu a pek a nih. A hmuna hin Rajdeep Paul le official pakhat tir an ni a, inspection team hai hi Dr. Vanlallienpu Lamte-in an rawi bawk. Hieng chen tlung theia a umna san chu Dr. Vanlallienpu Lamte, General Secretary Hmar Literature Society, Assam-in Dr. Ranoj Pegu, Education Minister kuoma Tlangmawi le Hmarkhawthar khuo hai hi kum 100 chuong zet lo um ta hai sienkhom, sorkar school nei lova vawisun chena um an ni thu a hril a, Hmar UP le LP school phun dingin hnina a pek a, chu dungzuia hi chen hi tlung thei a nih. Sorkar school thar nei thei dinga an um el ta hi Tlangmawi le Hmarkhawthar khuo hai chun an lawm hle a, hieng chen chen hai ṭhuoi tlungtu Pathien kuoma le Dr. Vanlallienpu Lamte chunga nasa takin an lawmthu an hril. Myanmar refugee hai biometric thaw ni naw ni, Zoramthanga, Chief Minister Mizoram. April 2023 hma inthoka Union Ministry of Home Affairs-in Mizoram le Manipur ram sunga Myanmar refugee hai zong suokna dinga biometric data lakhawm dinga thusuok a siem chu Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga chun Mizorama thaw ni naw ni tiin Central tieng hai kawla donna a pek. Chief Minister Zoramthangin a hril peina chun Myanmar sunga Zo hnathlak hai le Mizo hai kan danglamna a um nawh, unau kan ni a, inhre thei ding kan ni nawh tiin a hril. Mizoram inthlangnaa candidate list tarlang a ni ta. Mizoram election dinga candidate hai list chu Hachhek biela Lalrindika Ralte, INC, Robert Romawia Royte, MNF, KJ Lalbiakngheta, ZPM, Dampa biela Lalhmingthanga Sailo, INC, Lalrintluanga Sailo, MNF, Vanlalsailova, ZPM, Mamit biela Lalthanzama, INC, H Lalzirliana, MNF, H Zorempuia, ZPM, Tuirial biela Henry Zodinliana, INC, K Laldongliana, MNF, Laltlanmawia, ZPM, Kolasib biela S Lalrinoma, INC, K Lalrinliana, MNF, Lalfamkima, ZPM, Serlui biela Lalhmachhuana, INC, Lalrinsanga Ralte, MNF, Jimmy Laltlanmawia, ZPM, Tuivol biela RL Pianmawia, INC, Lalchhandama Ralte, MNF, JMS Dongliana, ZPM, Chalfilh biela Vanneithanga, INC, Lalbiakzama, ZPM, Ṭoi biela Lalringliana Khiangte, INC, Lalrinenga Sailo, MNF, Professor Lalnilawma, ZPM, Aizawl North 1 biela Lalnunmawia Chuaungo, INC, R Lalzirliana, MNF, Vanlalhlana, ZPM, Aizawl North 2 biela Lalrinmawia, INC, Vanlalsawma, MNF, Doctor Vanlalthlana, ZPM, Aizawl North 3 biela Lalthanzara, INC, C Lalmuanpuia, MNF, K Sapdanga, ZPM, Aizawl East 1 biela Lalsanglura Ralte, INC, Zoramthanga, MNF, Laltlansanga, ZPM, Aizawl East 2 biela PC Lalhmingthanga, INC, B Lalawmpui, MNF, B Lalchhanzova, ZPM, Aizawl West 1 biela R Lalbiakthanga, INC, Zothantluanga, MNF, TBC Lalvenchhunga, ZPM, Aizawl West 2 biela Ngurdingliana, INC, Lalruatkima, MNF, Lalnghinglova Hmar, ZPM, Aizawl West 3 biela Lalsawta, INC, K Sawmvela, MNF, VL Zaithanzama, ZPM, Aizawl South 1 biela Lalawmpui Chongthu, INC, K Vanlalvena, MNF, C Lalsawivunga, ZPM, Aizawl South 2 biela Doctor Lalmalsawma Nghaka, INC, Lalchhuanthanga, ZPM, Aizawl South 3 biela Rosiamngheta, INC, Professor F Lalnunmawia, MNF, Beryl Vanneisangi, ZPM, Lengteng biela Lalhmingthanga Pachuau, IMC, Doctor L Thangmawia, MNF, F Rodingliana, ZPM, Tuichang biela Lalhriatpuia, INC, W Chhuanawma, ZPM, Champhai North biela K Lalnunmawia, INC, ZR Thiamsanga, MNF, Ginzalala, ZPM, Champhai South biela Doctor Lallianchhunga, INC, TJ Lalnuntluanga, MNF, Colonel Clement Lalhmingthanga, ZPM, East Tuipui biela C Lalnunthanga, INC, Ramthanmawia, MNF, Doctor C Lalrammawia, ZPM, Serchhip biela R Vanlaltluanga, INC, J Malsawmzuala Vanchhawng, MNF, Lalduhawma, ZPM, Tuikum biela TT Zothansanga, INC, Lalrinawma, MNF, PC Vanlalruata, ZPM, Hrangturzo biela F Roenga, INC, Lalremruata Chhangte, MNF, Lalmuanpuia Punte, ZPM, South Tuipui biela C Laldintluanga, INC, Doctor R Lalthangliana, MNF, JJ Lalpekhlua, ZPM, Lunglei North biela Eric Zomuanpuia Renthlei, INC, Doctor Vanlalṭanpuia, MNF, V Malsawmtluanga, ZPM, Lunglei East biela Joseph Lalhlimpuia, INC, Lawmawma Tochhawng, MNF, Lalrinpui, ZPM, Lunglei West biela PC Lalthanliana, INC, C Lalrinsanga, MNF, T Lalhlimpuia, ZPM, Lunglei South-a Miriam L Hrangchal, INC, Doctor K Pachhunga, MNF, Lalramliana, ZPM, Thorang biela Zodintluanga, INC, C Lalnunnema, ZPM, West Tuipui biela Nihar Kanti Chakma, INC, Proba Chakma, MNF, Kawlhnuna, ZPM, Tuichawng biela KP Chakma, INC, Lawngtlai West-a Ngunlianchunga, INC, V Zirsanga, MNF, Lalnunsema, ZPM, Lawngtlai East biela Zothangliana, INC, H Biakzauva, MNF, Dr. Lorraine Lalpekliana Chinzah, ZPM, Siaha biela M Chakhai, INC, HC Lalmalsawma Zasai, MNF, KH Beithi, ZPM, Lak biela IP Junior, INC, KT Rokho, MNF, K Robinson, ZPM hai an nih. Hming tarlanga umhai hi tu chena candidate ei hriet theihai chu an nih. Kha po kha chanchin ei hung suklang theihai chu an nih. Manmasi chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.